uyalazi Ixhala lo leqa umbane ejimini uleqwa ufuna usebenze kanti uzaphinda ubhatala usazama nokubhatala bejimini exa uyala ngoma ithi uyakhulunyana namza uxoxa amatyala ayaqina ngoku ntana senza uxoxa amatyala entshulubi uqhawula kwemisila nalo mfongo kume ngenyawo nguye lo begula esewulithuba loba ndiqhawula umtshato nale cover ngoba yenza ububha abisi into zamakhwapha afondini ejimini yho siyaphela Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody and stained from the people. Ixhala akubi nale piko kunto yakugqiba nje umbona. Ngoba kizochola qha ngoku. Ndiyakandiva Ixhala le nto. Oneni kukotsotsi basemdantsana abathembe ifish knife. Lumhlophe. Ixhala lamba lemazi mithi lephansi kufuphi kuyo bake siso singaka nje ngirhanela amawele lambuzo ubuzayo bazitya ntoni ifana ndabhaqa amabini nalo manzaza kube sesisigaba efuna ukongezwa andisonyanya istem master kodwa ninyanzelekile ndizibhatele yho ndayithanda le gym ngenxa yale nawuba ufuna ubheka ezilalini ungayikhansisha nanini na nokuthi ifana nezinye gym endingazozibiza ngagama ndiyithandela le nto icardio akho mntu uyifunayo yazibhatala lapha muthi ke nam ndibhatale ngapha ityele nto ndiyithandayo bandinawusebenza kangaka ukuqala ngentlungu phela ubumnandi ivukile mani endoda ngoku yondenela mani yiyo ivukile ime ngenyawo kwinyanga ezizayo ezisibhozo uzafuneka umntu abhatale xa ingxaki ekhoyo ngoku ilusi ninqongophele Do you feel courageous? Do you seek